Asosiasaun Akadémiku Estudantil ameasa, se reitór kansela graduasaun tinan akadémiku 2024 nian, mak reitór sei simu konsekuénsia ne'ebé boot liután. Senadu Jerál UNTL César João liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Kampus Sentrál Dili, kuarta-feira ne'e, liga ho deklarasaun magnífiku reitór nian, ne'ebé hakarak kansela graduasaun ba tinan akadémiku 2024, wainhira estudante sira kontinua ho asaun pasífiku. No Asosiasaun Akadémiku Estudantil UNTL konsidera magnífiku reitór nia deklarasaun ida-ne'e la'ós hanesan akadémiku, maibé nia koko atu soran fali estudante sira ho kandidatu graduadu tinan akadémiku 2024. No sira konsidera ne'e hanesan ameasa ne'ebé folin baratu liu, tanba asaun pasífiku ne'ebé Asosiasaun Akadémika Estudantil ho estudante UNTL organiza ne'e la iha relasaun ho graduasaun. Ami mós hakarak ko'alia katak magnífiku reitór ninia deklarasaun ida hasai, ke la'ós hanesan ema akadémiku, tenta atu soran estudante sira ho kandidatus graduadus 2024, kona-ba wainhira estudante sira halo asaun nafatin, mak nia sei kansela graduasaun. Hakarak hatete katak, ameasa ida-ne'e, ameasa ida ne'ebé mak nia folin baratu loos, tanba asaun pasífika ne'ebé estudante ho asaun akadémika organiza, la iha relasaun ho graduasaun. La iha relasaun ho graduasaun. Graduasaun ninia prosesu ketak ida, no osan kaixa ninia prosesu ketak ida. Ou se magnífiku reitór hakarak tenta atu kansela tan graduasaun ba iha 2024 nian, problema ida-ne'e sei boot tan, i graduadu sira, inklui asaun akadémika mak sei halo duni asaun hasoru tan sira. Tanba ne'e, husu magnífiku reitór ho estrutura, labele aproveita problema ida-ne'e para konspira tan públiku, mas husu atu rezolve osan kaixa, inklui distribuisaun toka, para depois graduadu sira ne'ebé mak kandidatu ona ba iha graduasaun iha tinan 2024 iha fulan ida-ne'e tenke kontinua. Relasiona ho afirmasaun ne'ebé maka estrutura universidade inklui magnífiku reitór ko'alia, hanesan ohin ha'u introdús ona katak, se asaun ida-ne'e kontinua, graduasaun sei la la'o. Atu responde ba magnífiku reitór, ba públiku, inklui ba graduadu sira katak, ezijénsia estudante sira-nian kona-ba osan kaixa UNTL la iha relasaun ho graduasaun. La iha relasaun ho graduasaun. Tanba ne'e, graduasaun nafatin kontinua, inklui osan kaixa, magnífiku reitór labele sees husi responsabilidade ida-ne'e, nia ho nia estrutura tenke asume responsabilidade para esklarese ba estudante sira. Graduasaun kontinua. Se magnífiku reitór tenta para atu kansela fali graduasaun iha fulan ida-ne'e, nia sei simu nia konsekuénsia. Nia konsekuénsia ida ba magnífiku reitór sei boot liu duké osan ida kaixa nian. Tanba ne'e magnífiku reitór labele tenta ameasa ida-ne'e, i labele koko atu foti desizaun ba ida-ne'e. Graduasaun la iha relasaun ho osan kaixa UNTL. Maibé, karik reitór kansela duni graduasaun, mak problema sei sai boot liu, no reitór sei simu konsekuénsia boot, kompara ho osan kaixa nian. Tanba ne'e, sira husu ba reitór ho nia estrutura, labele aproveita situasaun ida-ne'e, hodi prejudika fali ba kandidatu graduasaun tinan 2024. No mós tenke rezolve osan kaixa, inklui distribuisaun toga, atu graduadu sira ne'ebé kandidata ba graduasaun iha tinan 2024 nian, tenke kontinua. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.